សូមលំអរកាយគោរពសម្តេចទ្រង់អាដាមលោកជំទាវលោកស្រីប្រិមត្តគ្រូទូតនិកជនជាទីគោរពសូមអនុញ្ញាតវិលមកជួបគ្នាសាជាថ្មីក្នុងកម្មវិធីរូបពីស្លាប់ក្នុងវាលពិឃាតឬរូបពីស្លាប់ក្នុងរបបប្រល័យពូជសាខ្មែរក្រហមជាបឋមនេះដែរនាងខ្ញុំជំនុំមកអាដាមប្រធាននិងលោកជំទាវអគ្គនាយិកាទ្រទូអាស៊ីអាគ្នេយ៍សូមឧទ្ទិសនូវកុសលផលបុណ្យជូនតដល់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋដែលលោកបានស្លាប់បាត់បង់អាយុជីវិតនៅក្នុងរបបប្រល
ចំពោះបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរដែលលោកមានសាច់ញាតិបានស្លាប់បាត់បង់អាយុជីវិតនៅក្នុងសម័យកាលនោះផងដែរលោកអ្នកជាទីគោរពលោកតាលោកយាយលោកអ៊ំលោកពូអ្នកមីងដែលលោកបានឆ្លងកាត់សម័យកាលនោះហើយលោកអ្នកចង់ចែករំលែកនៅរឿងរ៉ាវឈឺចាប់ខ្លោចផ្សាទាំងអស់នេះតាមរយៈកម្មវិធីរូបិស្លាប់ក្នុងវាលពិឃាតលោកអ្នកក៏អាចតេតងមកកាន់ក្រុមការងារនៃកម្មវិធីរបស់យើងខ្ញុំតាមរយៈលេខទូរស័ព្ទដែលមានពីប្រព័ន្ធ 010 ដប់និង010 2 6 3 9 6យកខ្ញុំទាំងអស់គ្នារីករាយនៅរៀបចំកិច្ចសម្ភារជូនទៅដល់អស់លោកអ្នកហើយរាល់រឿងរ៉ាវដែលយើងខ្ញុំទាំងអស់គ្នាបានធ្វើនៅកិច្ចសម្ភារនេះនឹងចងក្រងដើម្បីទុកជាឯកសារជូនទៅដល់កូនចៅគ្រប់ចំនួនលោកបានដឹងឮនៅរឿងរ៉ាវទាំងអស់នេះថាតើគឺជារឿងរ៉ាវពិតឬក៏យ៉ាងណាកើតឡើងនៅក្នុងសង្គមកម្ពុជារបស់យើងកាលពីជាង40ឆ្នាំមុនរហូតមកដល់ពេលនេះក៏ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែររបស់យើងជាពិសេស
ูมือรูปตีดท่าตาลูกปูฉลองกัดเอาไว้คลาเนื้อขนมสมัยปอดปอดลูกปูบรรจุผัดกาไว้คลาจุ่มปูกรงครัวสากอดก็โดยจีประชีพรอดเตี้ยตีดได้รู้เนื้อกระบายทางลูกปูลูกปูในใจรุมเลยเรื่องราวต่างๆนี้จูนตะดาลองเนี้ยเนื้อขนมไปบรรเตี้ยตีดส่งเจอจูบหนึ่งจูบหนึ่งลูกปูโดยต่อเติมลูกปูรุมเล็บเตี้ยตามวัยระบาดลูกปูยังเคยทานลูกปูก็ฉลองกัดสมัยกาโมเดลประเทศบางยังบรรจุคือมนุษย์ยังชินโจดสมัยปอดปอดเตี้ยแต่ยังก็มีสังเครียมมวยได้ได้ยังตูเตอร์หาทางสมัยลุนนอลสมัยลุนนอลจ้าในขนมสมัยลุนนอลปูรูนเออร์สระนึงแต่ได้หรือตั้งนาวัยปูจ้ารูนเออร์ภูมินึงแต่ได้คนใต้การรูนเออร์ไม่ได้ปูบาดเฮ้ยพิจารณ์ลุนนอลนั่นคือเปตันเนียไกรเล่จมอนวะบาดยังทวีจังทวีสายก็ปะบาดได้บุจ้าปะบาดไม่ปูปะบาดไม่เต็มทวีสายยังทวีเตอร์ทวีก็ยังพี่บ้านยุนหอบ้านพี่บ้านยุนหอยุนหอมาเป็นอายุนหอเวียโมกำลังยืนตบบังก็ตบบังตุ่มเล็กก็บังก็ตุ่มเล็กบ้านบ้านทเวทเวยังยืนตบเตียงยืนตบเจี๊ยยืนเตียงมันเต็มจ้าจ้าบ้านมันเตียงเต้เวอะเออบ้านยีดียีตัวสังสังทายีดาวปีเตียตัวนั่นคือเท่ากับหยาดมันเต็มจ้าเตียงตบเจี๊ยมันเต็มเตียงไอ้น่ามุ้ยปุ้ยก็เปล่าบ่ามุ้ยที่ใครกับเราหอบบังจ้าบ่านั่นจะนอนยืนนอนโดนนอนโดนนอนจ้าเฮ้แต่ทัวร์สายดอลแมนเทนยืนเลยทัวร์ทั้งไงจ้ะทัวร์หยุดไปบ่าทัวร์หยุดเฮ้ยเป็นลมล้างเธอไหมเป็นนักดำใบฉัดใจขึ้นเนื้อหอบไปคบกอนแสงบ่าลือหลังนะจ้าดำใบยังตื้อหอบตื้อตามมาละมอมาคบกอนยืนมาจมไอ้ละมอมันตื้อหอบหายไอ้เฮ้ยนานาตะขานาเตรียมครูนโอ้ยตรองซอกบ่ายืมปีพลามากระไรแต่มากระไรแต่นอเพลตจีจัยเฮยตุสเนกชนเปียธาตรองซอกกระบอกหลวงปู่เนื้อตรองกระไรนี้จะนำได้บองปอนไปเชื่อประตูเตอร์บ่ายืมยังหาธาตรองเซตรองเซบองปอนจ่าได้จีรุงมุ้ยได้ยืมสมัยรถลูนปีกรอบคลองในคนสมัยนงจ่าจ่าจังหลวงปู่หาธาตรองซอกปีผัวกระไรนุ่มเมียนธายืมรถตะปูนดำใบสองจ้ายังเปลี่ยนนี่หรอจ้าจ้าเรื่องใบเจริญจ้าบ่าตรองสองน้องเกยยังจะนอนน้องเกยจิกเป็นเหมือนไก่จ้าบ่าจิกทองจังมวยเมาอาไก่จังเมาไอ้เหมือนไก่ใหญ่เตี้ยเตี้ยบ่าแล้วชั่วเจนขนาดไหนเต็มเมาไปชัดไปชัดขนาดไหนบ่าดอกใบเต้าวิเข่าตะขาน้องอ่านดาวยังบางจิตเหมือนปะเตะโดยเบี้ยบานยังไปชัดตะโจบานตะขาโนตืออาจึงเจนเจนมุขขนาดเมาประชาก็ปีกับเอาวิมินบันโจรจอมจ้าบ่าบ่าวจอนศาสนากับปูเฉยปูจ้ามันนี่ถือกบปะจ้าถือกบจุดจำนวนพายเชื่อมมาไม้กับจะได้ลุกไปเลยเฮ้ยขนมยังด่าริบหรือจุดไม่เรียบได้จ้าจ้าเรียบเยอะเราด่าอะไรสลับเชื่อเยอะจะนอนต้องเยอะนอนมันสบู่ในยุคปัจจุบันเนี่ยจ้าบาดเปลี่ยนกับตีกับเจ๊กับจ่าหรือกับสลับเชื่อต้องแข็งแล้วจะได้ไปเลยจวนบกฮับเป็นแรงมันเต้นไอจนูกับปู่มาใหม่ละมอมาทาสวรรค์ที่ไหนบังมออดอเลยบาดอดอเลยสวรรค์ที่ไหน
ai bà ta cọp tầm lẽ cọp mà nó đang bị chọn mà miền cái vụ chứ và đang chờ nó nâng ấy ca tại gì vì có lo mà thường thường sợ bà để thôi sợ mình bàn thôi thằng ai thì cho nó nút tung cái chụp và chốt cái chụp mơ mịt hơi và bàn lư bàn và lư khải và ở miền tây lương dương và trang tì và thằng này cho nó nâng chân dương của bạn đây sao cọp bay có cọp cloud ngon ngon cùng cha miền của bạn chẳng ấy tới chuẩn tất có tới chuẩn theo là hát nó khai được cho nó hàng nhóm khai chuẩn tất chứ đó và là dương khai theo là hát theo là hát nó có tập tiền này cứ dương mưa cả lại ta na ta nâu tục xe ảnh và tham cháu thì dương chích nợ mũi xe mẹ phùn chuẩn chừng cà phê về máu dương vẽ ớ dương ảnh tới phùn này không đại nâng rước cô chư thông bắt năng ấy tới dương ai thì chọc bằng được luôn được không nè cà phê về màu cái lấy khơi dương số bằng mà về bằng gì chứ chứ bằng một bal tạm cô trừ bà cho nó nâng là sự tiêu á bà đấy cà phê cho nó nâng anh đi dương vậy dạ tru tru vì sự mai luôn nọ là dương có bà luôn nơi cà có plau với chung cá có plau dương có bông thả dương sự mẹ về dương dục nữa là về dục bây giờ sao mẹ đòi dương mau sao mẹ, ta tôi là cọp lau mau á, bà nó khi nhóm rút rút từng giúp nó đúng không? Hôm có khi thôm đã khi nhóm mới lọp cờ, lọp bàn tơ tơ pro hà di công nức khờ nhà dục muội ngực sồn sồng liêng thleng đây phòng công công bánh khăm sắp tới cặp bông bay hai hai tưng bố buông đi hiệp cái tiền ở hiện đây để đây lừa kẻ lừa ấy tê bà kẻ cái tiền đứng đây lừa đây bà lừa đây to lắm sắp tới cặp bông kẻ đây nhưng tâm phèn luôn đấy cứ riêng và cứ điện cái đang hôm ga đấy có plau và mô chấp nó àm rệt nhưng hôm mai nữa á hôm mai cứ chăn ăn đạn nơi khăn ông lại cái chư như thế này ở hiện đạo là thế gì và vách khá ái cứ nơi chuột sẽ mẹp nơi nâng cái mù là cái tê này mù là cái tê rồi và mua cái ruột và thôi đầm na ta từ tiệt từ phun tiệt từ là mà thả có plau nó mình đỏ ở phát bị có plau nó như thế này chớ phun nó mua thế này bà nó anh ấy bây giờ vậy rốt luôn chẳng sao mẹ dương pin cầm láng việt ấy chắc bà con khmer mà được cha rồi nẹt chư nẹt phù thông mẹ ấy yêu ấy cô bà phù thông nâng về từ nay bằng phát cứ nẹt phù thông nâng lọc cứ dập bàn tay thôi đầm nào bà bị phù dương anh em bị ra thằng ấy đi bà bị tự dục đi dục cả mọi hiện thằng ấy cả mọi hiện chán nhá chán là bị dục đi anh ấy rương khla khla nó không sao mai luôn nọ bà dương vậy thà lỡ nấy ở nơi sao mai luôn nó có dương rốt luôn này dương bà đài bàn tay nó bê đài ở Pol Pot cho mà vay luôn nó với nhỉ ta việc cà prai pru nó như mệnh nhân phụ à nắng mẫu dương sừng khâm á ta bảo khi nhâm sừng khâm bên tên cái ta ô ruột lòng với nhau bà vì phố bàn chọc bì sừng kìm chà dương kết ta chọc hay luôn nó nắng chọc bài chất á ở khi nhâm không cao thế đó cao thoại vọng thế vọng bì dũ nó ta ô chọc sừng kìm à lại phải hướng sạp tiết đây giá ta cao với hối đọc sọ màn toàn đồng bàn về phó kỳ chặt vì thiên là cá và mô phá đồng thưa tạm crom và bạc đầy ta bóng và bạc đầy là thưa bạc đầy với phụ cô chả lát đôi khi nhóm nó ăn với cái đá kia cứ thực có một con một bạc đầy á ấy phụ khi nhóm nơi khó mây nhà cho nó bên nơi ta mà dùng một năm mà phải á và mà phải mùi phải pi ấy nhớ kì ai thì phụ con chả làm mà phụ hoàng khi nhóm lần cho nó cô chả làm và cho nó cô chả làm nó cứ ao dư từ lực tận lục à tận lục ở đây chả chả ở đây thì cho nó đập bùa ra nữa đó à khi nhóm từ lực đóng cô từ lục từ bèn chu từ bóng từ lục từ bèn chu trên vì lương từ lúc thì anh chú mặt cho từ lúc từ ngân và trên pi từ ngân máu cái ao từ khang lương từ lúc từ bèn tổ trên pi từ bèn tổ ba từ lương từ lúc
đây cái lạnh pì và chỗ tôi cái lạnh pì tiệt và đó là pì à cái lạnh nó đó là pì khi nhôm mà tay chân ai nắng à nắng cực kỳ đó là pì thui đầm nào mà với nhé khi nhôm việt đã ở toàn kia nhôm pì cà chứ và pì cà chứ nó chứ và đó là chớ kia lấy ai tẩy và nó kia lấy ai tẩy tới và đó là chắc cái ao khi nhôm nó mình thử cà này lừa mình khang cho nó một bao đó và ai thử cà này lừa mình mọi thứ khác thứ tập bảo thứ riêng tư và cần sơ ưa và đó nó và cần sơ vừa đài và cái miền kỳ chản với kỳ bờ riền á bờ riền ở dưới thứ tới chạy tam luôn tới thứ luôn ai từ và thứ bang kia tập bóng man tập pi nè đi và mình lại chui vải đầy riêng tư chẳng thằng mình riêng tư nẹt bọt thằng mình bọt tập bảo đây và lúc bố anh dậy pi ở rầm tách ban ấy lùi bố miền bắc thắng sẹp ta nước nông sớm ấy luôn nói dương mình bà về tận đây rồi luôn kịch khó plau ngay chẳng tới đó là pe lư thang cái vay rụng đọt ban hái dương kịch thàn đắng san được phìa phải vay chỉ lên ấy lùi bố đọt nặng cao sợ anh chẳng miền này thật lọt ban san ở sọc dương san được phìa cha anh chẳng lùi bố kịch thàn đắng phải chỉ san được phìa vậy cha hai sẹp đó là pe viêm mền san được phìa viêm mau chỉ khi ở nơi tam con chẳng với nhà rầm pe nó bố chăng ngon thế rồi đắng thảo sừng kềm tiệt hái rồi mày bề chắc cái thà bề tới chỉ ở sân khấm, bà ở sân khấm, toàn thà dừng ở đây thà bàn sa bà vậy bề tới chỉ khai tới chỉ tục tới với nhé, bà luôn mình tục ấy, mình tục thôi mà nói mà ha tục tới mòn, bà giờ ta đó là pê cái ở đây cái gì ở mà thà nã mà tiếc đó mà cho một chân năm chất sập vào mùi cho chân năm chất sập vào môi nó cứ kia bắt đầu mà hút bài rùm bà về hút bài rùm nó chẳng vậy ha về chập đam hút bài rùm nó như mày lục phú miên cầm cụ thầm nam miệt phục mà đai bong bao nên chớ kia thở chặt chay ở nơi biệt mày bài rùm mà phum đó á kia chay chưa pi sa ha pi rùng bài mà phum ta bong lực tìm mỗi cái đã rùng bài bay đó là rùi tới kịp rùi mà vẫn đã rùi mai tập pi thì mà phun bị hiêu xô đó và cái đã rùi mai pi tập bốc bay đó là bay mưa tới bia mình rốt cái đã bọc đã tập pi mình đã pi khăn mà phun chạy cho pi phần này đi thả phẩm man crom đôi ta bị crom thì muối đó crom thì pram chấn nơi rùi mai mà crom này mà phun mà rùi này ở thì phẩm muối thì phẩm pel tôi đã tí đóm như tới rùi mai muối này và nhưng anh nó cứ chạy ruộng bài chứ cả hai ruộng bài cả cho nó cả cầu muối cầu pi và cầu muối cầu pi cho nó cho nó bị số nó được bị số nó cầu muối cầu pi và nó còn ta bấu cái ao dương cái lực tật chặt dương ai hút bài và ta bấu bài dương thôi mà đa hút thôi mà đa đi ọt miền bên đó còn nó mà ai hút thôi mà đa nó thì lực tật chặt á và mình ấy đi đó là bắn nó mà hút giảm bà mà hốp dập à dập như mày bà dập bia mà hốp nó cứ ao dương hốp bà nó ọt mê rút chiết đi bởi dương bà cháy bón nó bà nó như chiết ấy đi bà nó à cháy nó bị ọt nó bị khliết nó bởi cháy thật lệp cá ra bà bởi dương bị tất cả bụp mà nâng đấy không ai ở đây thì ra tất xa lo chà viên mạch bên phố văn chân dương ta là phố dây là văn chà đôi ta viên bà lê nó mà nó nghĩ thế mấy bà nó à cả bụp tất xa lo mà nâng đấy không ai ở đây bà tham ăn đầy ơi chú của mình chú bé ấy con mình bé ấy chuyện ấy mà đừng gì chuyện ấy thì biết đôi chuyện chớ lên đôi dương lệp thằng nào mà đây mình chết chớ lên chứ nghe bà về tận yêu mình té nào chả nôn đó nghe bà hầu những cái bữa ba mình tên bà đó là pê cả lo khai ban dương chúng nó phải chả cả là khai cái thề lại dương với nhá thề lại bà bò yên là mau mới chết đó bà bà thôi lên khao bà nè à bái cái lấy bàn bái đó là pê dương màu mà thân hạ thời tiết à đang chỗ bay cái lô mặc tiệt bay cái lô có mặc tiệt thân nào kiểu nữa hay hộp mà nẹt luôn ấy à nó ọt tiệm thì bố cái đang tâm đôi tạo thì họ mà crom như bà mà nẹt nó vì thử bà mà kia kia đó cái đạo như mặc tiệt bay cái lô như thế bà còn đó là pê vì nó rô sạch và bò lên khơi nhá bà đã bây cái lâu nữa và rô sạch cái lâu và bò co lên khơi nhảy châu máu vì mình là tất cả có một con tích từ bà đối với mình đặt ở dưới miền này là cái châu ở dưới chạy chứ
chạy tam cầm mèo cho nó đặt cầm mèo và cầm mèo dưỡng đặt tới cái chạy đủ chạy ở dưới màu đó là pê khi em chọn đắng khi em chọn nó thả ta cái chạy ở bay mà cầm bay về nắng không bay về kia đứng vô màu sẽ mất ta bị ban và man sao mà tất sao mà cá khi em chọn đắng ngày nông khi em chọn xả là bò mử đó là sẽ mất chẳng tới ban mà cô chan cho cái dưỡng bắt nắng à chan cho cái dưỡng hút máy và mà chan cho cái phân ơi nó sao mà tất sao mà cá thì tất cả cá sao cái gì và nước man mà chan cho cái anh sao mà tất sao mà cá em mến cá sót đấy mến đấy sao mà tất sao mà cá anh mới chưa mà xong là mồm á và là mồm dương và bò sập ngay dương mình và bò ở sao mà tất sao mà cá và nó bán nó mà chan cho cái gì và nó kêu nó nâng chắc như mày từ phù hộp từ mà chạy thế hay miền ấy chạy còn là từ ấy bờ sân là tha đó là pê dương vì ở tăng phú trong ngày đó bàn tao lồng chơi đi tao lồng chơi đâm cái bài tiếng ơi đâm chơi tao lồng chơi nó cứ dương hốt tao phải giặt đâm luôn dương ấy luôn dương tao dương phải giặt bờ mình phải giặt cái đấng cái giờ dương tới sầm lạp cùng đấng đặt cục cùng đằng đi và cho nó nâng à dương đâm luôn ai đâm luôn ai dương hốt luôn ai nó có thở lùi cái hốt lùi cái thịt và đâm cầm lăng luôn dương ấy cầm lăng nó mình mệt bạn thứ cả lăng tê thứ ngay thì chia tê chen pi thưa cả chà. À giúp nó dương hút bò thì cái này nó hay dương châu ta thử cài mà ta thử cài cặp và đây đâm tơ lôn chư tơ lôn chui năm po năm chê dương thua với chiết pê đâm và nâng cho nó nâng dương rất chắc cả một ở hiện quạt đi ở hiện quạt độ ta đang mau thì dương chắc do mơ mới chết chộp dương chết máu do máu ba là mô mà thay dương mà hút còn mà không của xa dương bảy tí bảy nhẹ như thế mô ở dân tư vô một ngào tư ngào tư vô một chai như hút tư ba nuôi một pin mà lấy tiền tư và nâng cái chỗ là nâng ấy bơ dê bị hút và tăng tắc nông với nhá ủa tăng và nó có nằm ở vui ở hà linh thì không của linh và nâng cho nó nâng cứ mẹ tên thông mà đá bờ nơi sao mày ní dương hô bò dương ai thắng pê khá chăng hô bò riêu ấy đá bên tay mặt đòn mặt ca hay mặt ngáy dương hô bầy pê tay ca chả nón nốt cái hô bò màn pê là buồn tâm mà hát ở nghe tì ta pê là ta pi pê là tì ạc miên pê bật tì ạc miên tì bật nâng to là dương đu cho khiêm dây mới nhớ ta lâu chơ dương tới chích chích vô ta mơ mau tốt cô lên nó kì ruộp tầy khá nông mà đò thằng ngày na đây kia tới kì mà ruộp á khi mà rộp cung ta lông dưỡng à và miền bà màn hỏi cung và rộp nhưng hỏi chết miền bà màn cung khi đào hộp tam tẹt và đào hộp tam tẹt và hỏi cái cọt á à vì bà xã có cái cọt rồi cái cọt là tẹt chứ một nhóm chân á về miền chết bấm bê cung ta lông chứ miền bầy rồi cung chân tầy và bốt miền bẹt sập cung chân tầy cái cọt tam chân tầy và mà lo hỏi đó là bê dương hốc bà và bởi ta lông chơi dương che ta độ xù lên và đọc bút bà thằng bà thằng bút đừng được mong chà hay chắc bà sao thì dương trăng hộp dương thơm mà chàng cũng dương bà hộp mẹ tế là đừng thơ mấy ở thấm đầy có mọi cái khơi khả nông mà cũng dương độ cặp thấm ở đây chích tới vô mà đà âm được một cạch lại mùi chứ chích tục ở đây luôn mà cũng tục bị đà âm như thế đó là bê là mồm dương hộp á rồi sau mát tôi kia tới ở đó là dương thầy kia màu ta nó bút là mồm chai từ cạch bút vô màu dương đo thành đằng từ kia ở kia màu của mồm phò là bằng dương đam nâng dương đam nâng chà phần tay dương ăn ai xong cái hậu ban ấy về để kia màu của mồm phò nó kia ở dương ba tới kia ở rồi và nó chỉ chắc lõng máu ở đây là bút thay dương trăng hậu bà là bao dương đam nâng to thì dương lùi lẹ chẳng chắc bà sân thì ưu thế họ thay dương lùi lẹ hai phần tay bà kia đằng như mày mình cố thả và cố thả như mày là bút lọc hơn tôi sầm lấp cô mặt đắng giờ dương ta đặt cục cô mặt đắng thay dương lùi nó bỏ ruộng nó kịch đặt là bỏ ruộng đó là bỏ tam thì mấy bạn nó chỉ thả đại ruộng và bỏ dương giờ ta hốt chứ ai cái chôn này ai mà cứu xa ấy rồi mà này ai chẳng tới cái thay dương ai cái chôn lùi nó bỏ ruộng giờ ta xí ai cái chôn và cái giờ dương ta đặt cục cô miền này vì phụ nữ mà đông cho non phô phớt nơi cho non quay tẹt nhưng đang đái cái giờ ta đặt cục mình thấm đặt cục giờ ta bay chào thế đó chơi mà stone và trên mặt tàu ta là phụ khơi to phần này đó thế à nó cứ kì màu nó có phải biết bài tạc này chứ nó chà bạn bật mà đúng nó bật chân tụi mong chung một quá mong và
chăng lục bộ đăng tha ở của xa cọt nắng cặp chè hôm chăng từ hái hay à đó là hái cái mao thương mại lục bộ bạn đang thắc bạc của xa nắng cứ đi phải ở cho nó cứ chờ lâu cái mao tạm đọt tiền mà đọt tiền à chè đúng còn đọt đấy còn đọt bị chừng ai bị tiền luôn ai to chăng đó đó là chăng cái khơi à chờ lâu cái mao đào rồi lâu rồi chứ khơi à chè đến bên nơi stow và bên stow cái vô mà lục tục tập bắp bốn này và tục tập bắp bốn cái do ở đây tập bắp này bắp tô lục bắp chấm món bắp chấm các bạn với miền ấy miền là sao để mình vô ta đặt cục với đặt cục với nơi rồi để khơi đó là dược bảy với những cái màu với nhá à, còn màu với nhau đó là bên ấy bắp chấm là hốt thực bắp chấm món tại sao thì dương khơi chân rơi rơi mà chân mình dương kha ra là bù xong bây là bọc luôn anh cái dương ạt hiền ạt hiền do hộp này miền này thang kê ạt ao dương miền ở vậy để chi cầm ở sệt cha miền cầm ở sệt ấy có chi là bọc ong ca thằng ong cha chắc là bù không được dẹp về đại là bù luôn nơi không được bỏ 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 là bù cất tha tao bia bập bạ với tình nghĩa đôi đẹp bịa kinh vậy thôi luôn nơi không sao mai đẹp bò nó đôi luôn nơi không cục ạt trang chân bia bập bạ chẳng mấy cái là bù ban đó thằng ai dương vậy bịa nâng chân máu thì bà ca này gì sợi cái này nó cho nó nâng cứ thì bà tăng cái ca này gì sợi này gì sợi mình xuống có ưu lên mình xuống có cái chào thầy dương khám ăn đại đăng tập bị tập khám ăn lắm á cho nó ăn miên giấy miên hôm nay thà ăn miên sứt sợi phim xong bay tay vậy và thưa ấy cứ kia ở thưa như thưa nữa ta ấy bà dương chọn cặp bông ở thưa rồi tăng quy lên như này tí có kia thầy dương chân cơ cây phải chung chi vào phép tha chung một nỉ môi chân vừa ca ấy à bây ta cái mê và thiên kỳ ri ca ta ao thật tha môi tiết cái giờ dương tôi sầm lấp cô mình đó để ở tiền và tha thưa cứ thưa và con chỉ thưa tới công tầng cây na từ ni nô lên na và trụ bảy và đá từ tới thưa và đá ở miền tây trụ bảy cây trụ bảy sẵn ấy ở tiền và cứ มันมาจะได้ค่าจะมาได้จ้าไม่ใช่ตัวละหมอนะจ้าอันนี้เอาไว้เดี๋ยวปูจูบตัวละหมอนบ้าจ้าตัวคนไอ้เจ้าหลวงปู่นึกน้องครองครัวซาหลวงปู่ต่างอ้อน้องจะน้าบองโอหรือปกมาได้เป้สมัยปอนั่งเดินจุ่มคณิหรือกับใบคณีเมื่อไรเขียงไปสลับกอดสลับตั้งบีรุษมาเลยมาชนะเจ็ดสมุยจ้าบ้าบ้าปกเขียงในในหลวงดาวชนะเมื่อชนะแปดปีบาทแปดปีบางกอดสลับบาทบาทเดี๋ยวจะรอหน่อยคนใต้การนักขนมสมัยปอดนั่งหลวงปู่รู้ในจมคณีจมวยกลัวซาเต้หรือก่อนในจมวยปกขยมนั่งเป่านกแต่จมวยคณีบาทในแต่จมวยคณีจ้าบาทจนวันนั้นใต้กอดจ้าจ้าจังเกี่ยวทุกการไอ้ได้หลวงปู่กอดจนวันนั้นแกเอาตะบูบอแกเอาในจะได้คางมือเขาตื่นในอะไรซ้อมไปเนี่ยรวมอะบ่าปกขยมนั่งก่อนนั้นก็เกี่ยวดอลมาไปให้ชิโนนเคยที่เกี่ยดักเสือเรือเรือไปเฮียโยไปเฮียนั่นดักเสือนอไปเฮียนั่นขันจืดอ๋อไปเฮียจะให้ไปเฮียกังชิโนนไปโบราณใครไปเฮียกังเลยบ่าไปเฮียขังบุพเพศาสนาเนอะเกี่ยวไว้พลังเจ้าอ๋อตื้อโยไปหันตุ๊กเจ้าตนาไว้เจ้าบ่าอ๋อตื้อเกี่ยตุ๊กไปเฮียนั่นดักเสือบ่าโยดักเสือร้อยก้อนเอาจ่าจ่านั่นก้อนนึงคุยนึกดียิมตั้งไทยตั้งยุบนั่นนั่งตั้งจ้าบ่าเปิลโฮปโบก็เอากวาดตั้งกระซาโฮปโบตั้งจ้าบ่านั่นจะนอนนองจ้าลูกผู้บ้านใหญ่ปีกลางยี่ให้หนึ่งกาโฮปจอกให้หนึ่งสุดใส่เพียบยังใหญ่ท่าสมัยนู้นวิ่งปะบ้านึกขนมกับรัตนาได้ลูกผู้ใหญ่ปีโฮปจอกหนึ่งใส่เพียบทั้งคืนเดียวเต้าที่เขาชงอะไรทั้งตั้งไปจะบ้อนจ้าบ่าคือรู้มาทางไหนวิเศษมาทั้งไงอ่างตะยังนึกเคยตะขนมมาทั้งไงรู้มาทั้งไงดอลไปยุบแล้วเออยังรู้บานมาทั้งไงไอ้ได้ยุบก็ไพ่ได้ได้ได้ยุบก็ไพ่ได้พวกกอดดังหาอดหากระมอหาทั้งไงทำซุหายุบแต่ละกูยังใจมันได้จูบอังกาแต่จูบอังกามามัดจอบไปแต่ไรอย่างนั้นเมียนไอ้เมียนสลับตะปนได้จะนอนนั่งยังได้ยกกับไพ่ไงกับไพ่แต่เธอกากับพงไพ่ทีบาทไปอดเตียงปีปูยังกาเธอกายกกายังเลยสาวในขนมกรมอย่างนั้น
bà nó không còn cầm tới liền sau như vậy chui chui tới lô tâm số cái bạc cạn là phiền dừng liền sau tình tôi nhưng tới à về cho nó biết tao mà đa mà nó bị chờ nó là bôi giả gương phiền sầm đây à đây à liền sau pi giả gương cua xa được chập cua xa dừng chơi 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 na liền sau thầm đa mà nữ dương chơi như vậy bây giờ thực ca họp đây chứ cái ở sau đây bà ơi lên sao anh dây thì bởi tập nhẹ ở nhẹ bị bay tàu mà hai tá bay tàu nhờ tôi bình thì ở công nhẹ ở phải giao nhá thì phải chung với anh nhá nhẹ nhẹ bây giờ mà hai tá bạn bay tàu ủa thì họ thầy bởi dương lên sao ủa thì họ thật đôi những nhẹ chắc chắc cái hãy nhẹ nhé ở nhẹ tham hai tá bay tàu và hai tá bay tàu thôi mấy giờ bạn hai tá bay tàu sao nữa cứ nhẹ chân cũng nhẹ bị AFC ở bàn này mà này đây ta chứ tôi ấy nhắc vậy tôi áp hết không biết sao bịa giờ đi đó na à giờ phải chờ bón chờ là từ say say rồi và đứng lên sau phải chờ bón lẹ bà đây và cô ta mình rồi đó biết là nè lấy khăn ông cầm cái on chết chứ từ đi cà phải áp nó thôi nó cứ hao dưỡng như tao bạn mà nó chờ nó đó hoặc miền tây là cài nào cắt cái đây hai tiếng dương cắt cái đây xuống nó mà đây đang là pi giờ tới tao bạn tao kêu thác khóc cười khóc hay hay cho lục phu ở bà sân thì dương chư chi ấy dòng mạch với nhà phu ạ bà người chư chi cho nó đúng gì tới tết cái miên bà nè chư thôn thôn á bà tết miên con tài tết nó cho nó đúng gì gì tới khi bọn bà đã định về thế á bà còn thằng nè ta định về nó cứ tha đi bà đại đi bà thôn ca hai năm sau cái gì mình sơn miên cục con ở bên đôi khi luôn ấy, đó là ở xuống luôn là mẹ là bảo mấy tay xuống, tao xong thằng nam cái ấy được khiêm dịch đó, anh sai, thằng nam anh sai, và tao mò, số bộ chơi dữ cái cân mà sân cái cân này mọt như thế tới, cái giờ từ phải lại sâu, trom ở dương bóng, mặt khát đạp dương bóng, tao chui cái pia, cái ấy thằng nam sâu nữa, chung dữ nữa. Dùng ở đây chơi dưỡng cái giờ tập đốt cầm lao như thế cái giờ tập bọc cầm tinh mọt như thế lì đằng tập score cầm đằng lì tập mồm đằng tê rồi sau đóng vô mà ao dương hô tử và chìm đằng này đằng tụi tao bị che ở đây chúng mình khá vì chúng mình thổ ở đây dương khoa chuyện mờ và sạch khiu giống đó là về hô như tôi bị đuôi thằng kì từ khi nhóm nó bị khiu bị ăn những chuyện mờ đi phố mờ hô tử sờ nó plem vì miền chiết phải ai vậy nè phải đập chiết phải vì hà âm sai chứ không ôi score dưới ăn miền hộp score hộp tê ăn miền tê cho nó lắm score của khâm yên mà là hộp của khâm yên và hay bài nó có vị tích có vị tơ thì cái đòn chân ta vì ăn miền ả chiết bổ mê nó vì phụ ạ càng nghe bị khẳng càng nghe khẳng nè và ở đôi phú khang vây cả đa chẳng có cô vị bà bà cầm lắng thưa cá cứ khẳng và cứ sắp đặt cầm nọt ở dưới và lượt tận nốt giờ này vua mệt và lượt tận nốt khang cô chân lát đó vua mệt lấy còn này mệt mất ai thưa ai không mà bực và trong bây giờ thưa ở hai cũng vừa ở hai chưa kia chưa ở dưới thưa hai tầm số cái đã đục mà lo hái ngơ bị chụp kì vua mệt ở dưới bị là nghi sẽ thưa tập không thưa hai và tôi chỉ không biết ai được không buộc cái nào cứ tới là sốt thơ mấy ai toàn hỏi cầm nọt ở bàn mà cọng nâng mà phong nâng ai hời có nó mà bê nâng bờ mình hới về thèm mà nói về thơ ai hời và hôm tăng quê tần hi chà anh ấy đôi chi kệ đã tổ chứ ngần cố mà thay dương thơ kệ ao dương môi dương thơ ai hời kệ thay ấy về là cái thèm ai môi tiệt pì chẳng mà nữ dương thở tập răng bờ thơ ở môi nâng ọt hái ba giờ làng đào pì hết ọt hời đi rồi mà nói vì khá là cho ta năng mà nói thứ mấy thứ ở ui có đồng mà phong năng và bao nhiêu vậy vì ca nghe cái ở cầm nọt máu nghe là nó cứ kê cầm nọt ca nghe để kê ao và panna thở thưa và panna hào panna hào cha anh đang bàn dương miền phổ bát trụ là o ba phổ bát trụ bát là o niềm lừa bị cái thai do từ co sang như ấy mấy nhà nó mới cái tủ co sang từ thằng bồng cho cùng đứng lừa từ còn mình đang quay tới đây đại thằng và với à lương co sang môi tiết tận nẹt chụp tục xây đi đôi tia ho thả dương lùi giờ hô ở những cái gì chỗ kia mình do từ sáng lắm bây giờ ta đặt
cái lại khung khang tới son sóc rồi. Và vô từ thư đứng ao dương rư của kia ta đặt tù ai ra mui ta đo và mang khái cái đó lệ mất ao dương thư sợ thương cô nữa cái kia đúng không ta. Chà. À nó bị anh ngã tục cũng rót rẻ lắm đó. Chà. Và nó cái khả năng ở chùa cá là mình rú cho mà kia dương sao dương phóng và hơi dương ta mòn được viện chân thì nói nó anh miên ai to ba chớ nữa. Chà. À nó bị co sang được không sao máy bột bột. Và co sang. Bị thà co sang bỏ kế nó bị miên thà vô ta đặt tù. Dạ. Dạ, chụp tố rư có vô tới sầm lạp chào mong. Dạ, năng đi. Dương cất thà, ô lúc mà chạy, lúc nằm miến bọn nói rư lúc nằm miến nói. Thưa mấy ai ba rộng đọt chê như bì à, bỏ bạ về tên yên rì nó bỏ bỏ bỏ. Nà nà hơi cái bàn mà chùi rụng đỏ hay phốt bì ở đây xa mây bồ bồ nó khi nhầm sốc chất đó. Sốc chất đang côn ổn mùi chì vật. Chà. À chứ nó nóng á. Chà. Là dư bỏ bạ mẹ tên á. Khá nó mà thay cứ dư rốt đôi sang là thà. Thấy mà thông đang kì dô dư tư bê nà. Chà khi chăng lục chạp bê nà cả bàn đá. Vì nơi không trông kia thằng ổn chăng đến chăng lục vũ. Bạ mẹ tên. Chà. Và đang kì khiêm dây bì bồ thà. Rủ mà thằng ngay bà tháo bà rủ mà thằng ngay à sai lăng khơi thằng mê phư anh ngơ láng nơi nơi tờ thơ ca ba là đang bay thay rủ mà ngay nâng tiền bà mà thằng ngay chết rồi bà bị phùm đang kia sập lập nhưng màu nào bền đã ắt đầm bà châu chất sập bay anh đang kiếm giờ mà cho nó chơi sập bay rồi bà chơi sập bay đúng thôi nên bị trụ nó bà bắt bò làm biết cả nó cái bạc cát ở chân non ở rừng này xây xa một kia sừng khu chia đó bà sập tự tôi là ngay nó đằng sập hiệp cao vậy đó này đó nó thành dược chất hủy khuôn này dược miền đẹp sai nó không dược chất hủy khuôn này sập tự đó là pì ngay cỡ độ một lục lục vụ đằng thạc crom ở nã xe sừng cua chiết nó khang na tề lục vụ và còn là đã mờ rồng đỏ thì cam phải chưa chưa rần là xe xa mà kí sừng cua chiết cam phải gì à đây cái đại cho nó nói mình cho nó nói cho nó là đây và phụ Việt Nam mà châu rùm ra đó và đấy đó là về khi nhóm chèn sạp từ tù là ngày nó thực thư phải học cắt thư phải học hòn từ chui chọn phải học kỳ thư phải học ấy nữa na từ tù là ngày nó ra từ lực khốn đúng nơi không phun phơi nhiều cứ đứng phun phơi chả thu mà che nhưng miền có tù được phun phơi nhỉ cứ đúng lòng cứ đúng cho cứ đâu cứ cho bàn phải pi thằng ấy bảy tháng mà đò hàng khi em nơi tây lề có đó, sao ta phụ Việt Nam một group, hồi phụ ở đây cả nó khi em nơi chỉ mỗi DCA, ở DCA bánh cái bò kho nó, ở DCA bên nơi hàng một tây lề hàng lạnh, phần là chuẩn bị hàng hàng lạnh á, phần là một tây lề hàng lạnh những đây phần là khi em bên miền tây lề pi rồi nè, tây lề khnông à tây lề chul một phải liếp muối, tây lề hàng tôi một phải lù muối, hồi hàng tây lề một phải lù nó hàng DCA khang kê cái bài cái hòm cái bánh đây chuẩn họ ta thì khang chuẩn họ với khiếm nơi khang này nơi khang một tỷ khang còn chẳng phu miên biên sủng khâm tha rùi cho rùi chỉ vật đây phu cất tha ba đọc đọc thế rồi còn mệt đại nơi cặp phây tiền nơi cặp bông phây đấy nơi phây tiền ba cặp bông phây biểu Việt Nam màu cướp máu là máu à phu ở đây cái hòm mà buồn hiểu rồi còn nó khang nó bị không màu nên tí chứ à cho nó buộc hôm nay có hôm cái rốt máu bấm bẩn và ỏ linh chạy bị gái để xả ồ về nó hôm nay có hôm cái rốt mồn bà rốt mồn đó là Việt Nam máu máu bấm bẩn cá từ máu bấm bảy mà đó cái này phun nhầm nắng nơi nữa bà tôi chẳng qua qua rốt tao hải bàn rốt tao tao dương mà đó bà Việt Nam hay hôm nay dương cho lục cho mùi khi nè mình từ Việt Nam gió để sao tao hôm nay dương mà cho lục cho mùi khi nè nó tới có buộc bò bò nó có bị rốt bạn ở đây nơi tao gặp lừng rồi khi nhầm mình cô mình chọn đây cô bị phơi đấy rốt tới nơi trong có tô chết tới có đại cho rốt tới nơi đồng chà ớt đăng thả kia đó thì rốt tới tiền ý rốt đấy dạ tới đó là tôi ngọc ngắt ô bán khi nhóm bà bù khi màu á màu đó tôi tu là chú Việt Nam chà Việt Nam ớt miên đây nè khá ăn xếp rạch khám ai chứ ớt miên đấy ớt mà chú về dạ tới đó cái chung gặp lưng bút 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 bút
Campuchia, Campuchia, Campuchia chun được cái miếng sáp dương mà nè. Và thầy từ đó đi bàn phụ khi ông nó mò một tô tam khởi tiết ta Campuchia đây, Campuchia, Campuchia chun, Campuchia. Ờ, bạn đó. Ờ, chồng đi. Và dương châu sọc quỳnh. Và dương một tia dương vinh màu. Và đó là pì kì nước tật thứ bao sống hạt nước khá nó tức ọt miên ấy tới bán kì. Bộ bài kia kì màu đào một tạm phùm dương đúng không? Màu chỗ phùm nó mong mong. Ông quy lê chứ bùi chương như thế. Và nó là pì chỗ dương bàn thua. Pì nâng phù chưa tha. Nâng rụng đó hai phù dương bàn mà nơi sọc quỳnh hơi lên ấy hạ bốt ọt khơi đi lên khơi hạ bốt rồi. Bà thù tao chương hùi khá luôn này. Pì nâng lên khơi hạ bốt rồi vui. Lê hạ tại cả năng ở con tàu Việt Nam hay con tàu dương ấy năng mà nơi chỉ mua chia cho dương mà mua quy lê chỉ mua dương mua xong mà lật nhom nó nhom đam mà lật được một tiền đó mà đó ăn ấy cái việc ra đó đó ở đó là chúng ta bay tới bay hơi lật nó cho mỗi phút chai dương hô khá tăng kê khá khá nhá nha con trơn lục bù chẳng ở miền này tha mà đó chụm nội ní đây tại lục bù ba miền và xa chẳng miền này tha con tàu mà dương bàn màu rụng đó hai bên nó cứ dương chưa chia ai ta sẽ dương từ ba rộng đó hai chà chẳng ở rộng rộng là phù bên nó chưa chia tha từ tây dương ba rộng đó hai mẹ này chà chẳng sao mẹ ở là phù với phù cất tha nó về đại dương ruộng nơi ban đôi ba chục bón này chà là phù miền ấy chỉ cả ở côn đảo Arigrat Thapi ba bờ dương tây đại thưa ở chỉ vật dương ruộng làng bên xa chỉ mấy này vậy tới khi ông vậy thì cả nó khi ông cất tha na na đây ba rộng đó ở phật pi gặp đại polpo đó khiêm thanh nhẹ nuôi chỉ nhẹ mềm côn ra bọc nhộng và bị phù trước mà ruột làm với nhé và trong ban khiêm thanh sống ô côn nó sống lạnh và dụ đại bà rộng đọc bị chỉ chuẩn hot pi cả đập đầy này một bột bớt khiêm sống ô côn chẳng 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 khang và để ô côn bị phù đôi chia đôi thà nẹp bắt đầu chỉ vất hơi lực tì pi chà lô lục sợi tru tư sinh chân sư tì cà rốt bê bì liền này càng bị thị dân chống của bàn xin châu mà đào thị bình chọc ta hơi dược chân tự ạc nế xông cà rốt thả lạm nó con dàng chơi lên chơi rơi chung phù ca dược kết tục đã tạm đàn tu sân nà rồi bỏ lục nẹ nơi khôn ông càng bị thị ní tăng tỷ đàm riêng rồi hột mộc chà xâm rạp lục ta lục ghê lục ôm lục phù nẹ mình đà lục chăng châu rùm chạy rùm lệ nơi rừng ra chư chập khói xa tặng ọt ní tạm rỉa càng bị thị rô bì sạp khôn ông viên bì khiết ឬរូបិស្លាប់ក្នុងរបបប្រឡាពិសាខ្មែរក្រហមលោកអ្នកក៏អាចតាក់ទងបានតាមរយៈលេខទូរស័ព្ទ 010 683 3936 សូមអរគុណនិងសូមគោរពលា